No i mamy Wielkanoc. No toż mamy już Wielkanoc. Ecie zawdych się i to naisto nie ino jo, medikowo, kiere święta są najważniejsze. Dzieciątko albo Wielkanoc. I tak poprawdzie to i dziecka, i ojce, i starzyki nie poradzą się jednako doczkać i jednych, i drugich świąt. Boże Narodzenie ze jedlą pierwszym śniegiem, pastyrką, gieszynkami od dzieciątka idzie po srogim poście. Już zaś Wielkanoc ze barankiem Bożym, wielkopiątkowymi grobami, rezurekcjoma, goikiem, śmiergustym i gieszynkami, w które smycy zawdychazo, tyż idzie na isto po srogim poście. Bo ty święta Narodzenia Pańskiego marmocka do kupy ze świętym zmartwychwstaniu Pańskim. Tak we Wilio dzielimy się łopłateckim, tak we na Wielkanocną niedziela dzielimy się święconym jajcem i winszujemy se wszystkiego dobrego. A wszystko to tak prawdą przypomina te starodawne, prastare agapy. Dziecka zaś po gotach deptają po kolędzie, a po Wielkiej Nocy po dyngusie. No ale, jak to już we VI wieku naszej ery powiedział papież Grzegorz Wielki, Wielkanoc to solemnitas solemnitatum, co na polskie tu plikuje się uroczystość uroczystości. No już niech tak będzie, bo Wielkanoc je poza pusta, gnał po czasie, kiedy zima jeszcze ringuje ci się ze wiosną, kierożnik przewoży. Trzeba też ale boczyć, że te już zaś najgryfniejsze święta, kiedy człowiek już czuje ta wiosna, to i że wszystko się od nowa rodzi, mo przodzi jankorne markotne na pocznięcie. To srogi tydzień, kiedy wspomina się pasja, męka pańsko, bo tak poprawdzie to też jest skuplowane ze takim pogońskim świętym umartych. Przeca za starego pierwej Słowiany, a nasze starodawne Ślązoki fajrowali święto umrzytych 4 razy do roka. Pierwszy rok z razinku we zrównanie dnia ze nocką jest jeszcze od mojej starki, że się zwiedział i że dawni we Wielkanoc deptało się też na groby przocieli krewnych ze jodłym roztomajtym, a inni wtórzy to jajca poradzili kulać po grobach, comek to kiejsich zabajtla widział. No ale mi dali podleraje. Łońsko niedziela to była kwietna albo palmowo niedziela i ino starożki wspominają jeszcze syncyska, których mianowali puche roki, a wtore wyrobiali dawni tarterowski pastuszki po godach. A od tej palmowej niedzieliczki napoczął się srogi tydzień. Tydzień, we którym wspomina się wszystko, co tak naisto przydarzyło się przodzień, pokiel jeszcze nasz pombuczek z martwych nie wstał. Był ci taki ksiądz, który we drugiej połowinie XVIII wieka napisał gryfnie u nas, że wszyscy Polacy w duchu pobożności Wielki Tydzień, odrzuciwszy dzieła światowe, zajmowali się nabożeństwem, przygotowywaniem do spowiedzi wielkanocnej, nie opuszczali też żadnego nabożeństwa. 110 lat temu nazad umrzyło się jednemu takiemu istnemu, Antonikowi Pietkiewiczowi, którego mianowali Adam Pług, a wtory napisał na istotach ogryfno-sztowecka o srogim tydniu. Już Wielki Tydzień, rzewniejsze brzmią pieśni, dłuższe modlitwy, posępniejsze lica, śmiech się nie ozwie, struna nie zadzwoni. No ale są i przy Wielkim Tydniu i tak naisto wiele szykownych zwykłów skuplowane jest dopiero za tym tydniem od srogi, od wieli szczody. Żurowy szczody, bo i tak ci ją kiejsik mianowali. Wysznubuje kajsik, że we ta szczoda pojuczni we kościele, poćmawy juczni, kiej we każdym psalmie gasili świecka, był taki zwyk i że kapelunki prali, trzaskali brywiożoma, psałtyżoma o kościelne banki. Już zaś bajtle wszystkie wsiowe najduchy, oby małupice robili blank te same, co księżoszki te co prali, praskali, klupali przysmyconymi do kościoła lachytami, faletami, kijami, co byś gmot mu we kościele jak najsrokszy. I też skuli tego, co pojuczni, a że do rezurekcji nilza było glingać we wloki, dziecka łamzili po wsiach, po sztrekach, po cestach i klekotali klekotkami albo prali po takich, jak to dawni wodali tarapatach i robili larmo, co by ludzie nie zabubnieli, nie przepomnieli, nie zaboczyli i że to jest srogi post. Wspomniał, jak sam przodzi, że wszystkie zwyki i zegodów i ze wieli nocy są jakoś ich zecia skuplowane. Po godach tyrają pastuszki i odgrowają roztomajte kunsztiki mianowane jasełkuma. Teroski we srogim tydniu, ty za starego pierwej deptali roztomajte rojby poprzelwykane beleat i smycyli zesia judosza, tako słomianno-grochowinowo kukła, obleczono we czorne potargane łachy i ze bojtlikiem w gracy, we kierym to bojtliku
środku było pełno szkła i kiźlików, którymi glingali na wspominanie tych 30 szczypników, co to mu zabulili za wyzdradzenie naszego pombuczka. Smyczyli ci tak tego Judosza pocołki dziedzinie, prali kijami, astami drewnianymi, szabloma, a że go na tragacu, lebo na karze zakarycyli na fara, ani z karzy kajsi kole gospody, szynku, spolili albo utąkali we wodzie. Nie skorzy był wieliś czwartek za ostatnią wieczerzą i tu mi się wspomniał, tu mi się zaś gnał sztymuje sztrofka tego Adama Pługa, którego go wspominał. I w wielki czwartek u pańskiej wieczerzy, co tak do Wilii z wystawy podobna, posępne twarze smutek w sercu leży i chociaż suta uczta, lecz żałobna. Każdy, kto ze dziecko katej musu wie, że w ten czas przy tej ostatniej wieczerzy Chrystus wszystkim apostolom szłapy umył. Ostało to też tak na pamiątka do teroska, ale możecie się wystawić jak to dawni, kiedy niewtorzyś pluchtali się 2 razy do roka. Taki istny ściep te jego trepy i unuce, fuzeki jeszcze nie znali. I trzeba było obtoplać ta jego szwaja, no tego ale nie miał teroski godać, prawda? Tela co blank dawno, ten czwartek mianowali też wielkanocką umartych. Kanika idzie do dzisiaj trefić zwyk goraniot detkich maluśkich łogników dla umrzyków. A przeca i dzisiaj belekaj po wsiach, po dziedziniach niektórzy ostawiają na talerzach rest jodła do po postnej wieczerzy, po tajni, jak to niektóre dają, co by się duszyczki, lebo roztomajte skrzoty, utopce mogli powieczerzać, kiedy wszystkie domowniki już gryfnie nie nają. Te dnie od srogiego czwartku mianuje się gryfnie Triduum Paschalne męki i zmartwychwstania pańskiego, które napoczyno się od mszy świętej wieczerzy pańskiej. Nie skorzy jest Widio Paschalno, a na sam ostatek idą niszpory niedzieli zmartwychwstania pańskiego. Na teroski wieli piątek. We ten dzień to groby, to jej ryktowanie, to jej sztyglowanie. Nie jest to tak na zicher nasz polski albo śląski zwyk, ale chycił i teroski wszędy idzie uwidzieć gryfne groby pańskie. Chociaż niektóre z tego zmachlowali polityka. No ale o tym nie będę dzisiaj przy tej szykownistej niedzieli godą. Wspomnę, ale szykowne gryfne sztrofki naszego Władysława Syrokomli. Noc na dworze, a w kościółku uroczyste światła płoną. Grób Chrystusa oświetlono od podłogi do wierzchołku. Malarz wiejski prosty, tani, wymalował skały, groty, wymalował szczyt Golgoty i 3 krzyże widne na niej. Chrystusowy grób. Najgryfniejszy to mi się zdał ten we Miechowie, kajcinoskie jak jest seburajcą we Chorzowie, zakludzili, co by my nie zaboczyli, ile samo wieś, starodawno dziedzina Chorzów jest od dawno skuplowano ze fraterkoma bożogrobcoma miechowickimi. We wieli piątek nie sprawuje się Eucharystii, no starodawno, zocno, liturgio, kaj najważniejsze jest słowecko, gest i samtejszy ryt i paseo podług świętego Jona. Wszędy u nas na Śląsku w takich Chrystusowych grobach była waha, którą wystawiali ludzie ze największym respektem we wsi, we dziedzinie, we całkim mieście. Mocka było zwyków na ten srogi piątek. A to baby suły hasie na pole i szczaskali garnie z wekierem te hasie nieśli, a to zajbajstlowali taki pogrzeb żuru i harynka, kiereczkali bez sołkę 6 tydni, a to zaś tąkali się w czas rańca, pod wielce klara nie wylazła w życe, kiedy woda miała dawać mocka zdrowiu i ku temu toplali we tej wodzie krowy, co by też zdrowe byli, dużo mleka latoś dawali. Masło czynione we ten dzień też było bez sołki rok trzymane, nikie medykament na wszystko, a już zaś ze jajec zniesionej we ten piątek nigdy nie byli z buki, a wciepnięte do ognia, do fojery na szlak gasili pożar. No i ważenie, sztrajchowanie, dropanie jajec, zachy, w które ino mogli robić dziołchy. Hopom tego nie było robić. Można skuli tego, co kiejsik moja świekra go dała i że jajec się nie dropie i no myje. Ale to był szpas. Wieli tydzień to czas, kiedy człowiek mogę no dziebko pomedikować łosia, o tym, że kiejsik też przyjdzie umrzeć, o tym, co się łożliwego inszym zrobiło, a co trzeba by jakoś ich od nowa zryktować do porządku. I no wielu z nas to tak naisto robi. Przeca Wielkanoc to jest przyleżytość sobie fajrować, sobie wydawać moc kabetku we tych modernych supermarketach. Do większej części z nas nie ma bali i cudowności, które jest w przygodach ze jej żłobym, wołym, ejzlym pastuszkoma, króloma, gwiazdoma, dzieciąceczkiem we żłóbku. Przeca ten grób, co dopiero Krzysztyż do uciechy nie namówił.
ale też roztomajte apokryfy, takie fałeszne dawniejsze księgi godają, co w tej Jerozolimie jeden handel z jajcami hilfnął Chrystusa na jego ceście na Golgota. Kiedy ten isty wrócił nazad do domu, uwidział, że te jego jajca, które miał we słomiące, zafarbili się roztomajtymi farbami. Godają, co od tego czasu przyszł zwyk na sztrajchowanie jajec na Wielkanoc. Insze jednakowo już zaś rządzą, co to bezmać Maria Magdalena poszła do Heroda, co by się nad pumbuczkiem ulitował i dała mu po ranoście farbowanych jajec za to. Z kuli tego godo się, co ino młode dziołchy mogą te jajca sztrajchować i dawać im synkom, co by te im zawdy przoli. W dawnej Polsce mocka było zwyków skuplowanych za jajcami, kroszonkami, hałonkami, byczkami, skrobankoma. Teroski jest tego można i mniej. Chociaż już zaś niektóre Angielbery kludzą sam do nos amerykańska, bo jest większe obyczaje. Angielskie miano Wielkiej Nocy to Ester, odmiana starosaksońskiej bogini Oestre. Tela, co już we XX wieku już zaś wrócili się nazo do tego pogońskiego święta. Rozściepują belekaj po trowie, po krzokach, po raboziach i przy drudze jajca ze szekulady, a dziecka mają uciecha, kej sznupią i coś ich tam można i nojną. Chłopcy zachciwne szukają maszkytu. Dziołchy zaś chcą znojść szaca albo coś i kole tego, a już najmniejsze bajtle, które nic nie poradzą znojść, ześlimtają, idą za ojcami, które zoł widzą, coś ich im tam podciepną. Tak to srogo uciecha metlo się jeszcze większym jankorem w tym dziwocznym knoutlu chrześcijańskiej i pogońskiej obrzędowości. Mało w to teroski boczy wspomni się, co we 1722 roku holenderski admirał ujrzał genau we Wielkanoc na oceanie ziemia, którą mianował Isla de Pascha, znaczy Wyspa Wielkanocna. Żyli tam blangiększe od naszych ludzi i za małymi za srogimi daklami, które bajstlowali gryfne, festelnie sroge dynkmale, ale ino same gęby i fresy. I dla tych ludzi te całkie europejskie chrześcijaństwo było festłoszkliwe. Jedni chycili handlerze niewolników, a rest zemrzył na tubera i takie tam przysmycone choróbska. No i wielosobota. Dzień święconego i jak to dawni godali, trzeba ta sobota ognia i wody naświęcić, cołko gadzina nią popyrskać, wszystkie eki, wszystkie klamoty we chałupie, co by pieron nie chałupa nie żegnął. Hasieł zaś ze zgoraniu ze ogna uszporowanych od łońskiego roku palmów suło się na pole przy pierwszym oraniu, co by dobrze rodziło. Rozhajcowanie i święcenie ognia na odwieczerz napoczło nowy czas. Ze zimą i ze postym jest już fajrant, szluz, napoczyno się wiesna. Ale tyż najważniejsze teroski dla nas jest wczorajsze święcenie jodła. Przeca przy śniadaniu wielkanocnym musi być święcone po zdziebku ze wszystkiego wusztu na istojajec, chleba, kołocza i nie idzie przepomnieć o krzonie, bo krzon to jest z kuli wspominania i że pombuczkowi na krzyżu dawali ocet, kiemu się pić chciało. Jeszcze jajca. Jajca się święci z kuli tego i że dobro kwoka to ta choby tuplowanie rodziła. Róz, kie śnie się jajco, kie śnie się ten owoc, a drugi róz, kie go wysiedzi, a że uplącną się i kurzątka. To genau tak, jak my bez Chrystusa są tuplowanie odrodzeni. Też idzie o Wielkiej Sobocie festelnie dużo berać, szłoby bez całkie 2 dni samo sprawiać, a dzisiaj razinku we niedziela czaną się dokumentnie na te zmartwychwstanie pańskie naryktować. Przecież już za starego pierwy po 40-dniowym poście ludzie rychtowali się do pieruńskiego żarcio i wiskali przy tym wicne śpiewki. Jedzie Chrystus, jedzie, ściepnie szur i śledzie, wusztynom łostawi i pobłogosławi. Albo jeszcze większo, dobre zisty przekładane, no i wuszty nadziewane, dej mi Chryste co do tego i dej doczkać święconego. A już dzisiaj zaśpiewamy endlich Alleluja, Alleluja, Alleluja. Z kuli tej srogi uciechy, że nam pombuczek zmartwychwstał, a wzięno się to od Izraelitów, bo po hebrajsku Hallelujah znaczy chwalcie Boga i tak ci uno zostało od ichniego psalmu, ze tym Halleluja, kiedy śpiewali na wspominanie Baranka Bożego, na uciecha ze zmartwychwstania pańskiego. Mądroki już zaś tu pikują i że Alleluja i Kyrie eleison zostało w naszej wierze bez tuż, co by po
pokazać, że jest ino jeden kościół, który powstał ze Hebrejów, ani z korzy też Greków i na ostatku ze łacinników. Eugen Spnioków.